Tshooj 22, Npaj tua Soob Lwj. Soob Lwj tau pw txim rau ntawm puam qhom tau plaub xyoos, ces cov nom tswv Hmoob tau sab laj yuav muab nws coj mus tua. Muaj ib txhia pom zoo tua ho muaj ib txhia tsis pom zoo tua. Cov tsis tau pom zoo tua txawm hais tias nws tseem tshuav khoom zoo cia, hais kom nws muab nws cov khoom zoo rau lawv tso mam li tua. No ces Yaj Cawv txawm los nug Soob Lwj tias, Ua li koj muaj khoom dab tsi zoo? Nws teb tias, Tsis muaj dab tsi li os me tub, kuv muaj 12 yaj txha thiab nej tus chij xwb. Cawv tau kom nws muab tus chij rau Cawv no ces nws teb tias, Tej no cav tsis yog kuv tug, nws yog nej tug, xav yuav tiag los kuv mam muab. Nws tau lees rau Cawv tag ces nws thiaj tau sau thiab tis tau ib tug qauv chij xa los rau cov me yes nyob Looj Ceeb thiab kom lawv xaws tus chij ntawd nqa mus rau nws. Lawv xaws tau tus chij nqa mus txog ces nws thiaj muab cob rau Cawv li hais. Tab sis Cawv tsis yuav, lawv coj tus chij ntawd coj mus cuab phiaj tua ntuag tag thiab muab pov tseg lawm. Soob Lwj npaj nws txoj kev thoob fib. Cov me yes thiaj nug Soob Lwj tias tim li cas thiaj muab rau lawv coj mus tua li. Nws thiaj teb tias, Lawv tua lawv, ces yog lawv tua lawv xwb, tsis txhob txhawj, nej li tseem nyob. Txij thaum lawv tua tus chij tag ces nws paub tias txog caij lawv yuav tua nws lawm, ces nws thiaj sau ib tsab ntawv muab rau neeg nqa los rau cov me yes. Hauv tsab ntawv ntawd tsuas sau peb tug zauv tig, xya, yim, cuaj no xwb. Cov me yes tsis paub li ces lawv thiaj tau nqa tsab ntawv ntawd rov mus nug nws tias, Tim li cas thiaj muab peb tug zauv tig lawm? Nws tau teb rau lawv tias, Yog Vaj Leej Txiv peb leeg tub yuav rov qab. Lawv tau nug tias, Tim li cas thiaj yuav rov qab es ho tsis nrog lawv nyob no ces? Nws tau hais tias Hmoob tsis pub nyob lawm kawg yuav tsum tau rov qab. Xab Pab tua Soob Lwj. Cov me yes tau thov kom nws nrog lawv nyob tso lawv mam tso nws no ces, lawv thiaj tau mus tso nws tawm hauv qhov taub los ces Nyiaj Pab Hawj thiaj tuaj yeem ua tus pab yug nws tej kev noj haus no ces lawv thiaj cia nws nrog Nyiaj Phab mus nyob rau ntawm lub zos Naj Ciab. Nyiaj Pab Hawj tau coj Soob Lwj mus ua tsev nkaum nyob rau hauv hav zoov ntawm lub zos Naj Ciab tawm roob Phuv Npiab. Nws mus nyob ntawd tau ib ntus xwb ces txawm muaj ob leeg neeg nqa nyiaj mus thov Nyiaj Phab thiab kom nws coj nkawd mus ntsib Soob Lwj no ces kawg Nyiaj Phab tau coj nkawd mus. Thaum lawv mus txog ntua xwb ces Soob Lwj twb paub tau tias nkawd yog neeg tshuaj txab lawm. Nws thiaj tau hais rau Nyiaj Phab lawv tias, Nej rov mus ua tsev hauv zos rau kuv los nyob. Nyiaj Phab lawv thiaj los ua tau tsev rau hauv zos Naj Ciab, ces nws thiaj tawm hauv hav zoov los nyob hauv zos tsis mus qhov twg li lawm. Ob leeg neeg tshuaj txab ntawd tau nrog nws nyob soj nraim tsis rov qab mus tsev li lawm. Zawv Roos Vaj Pov huam tshwm. Cov nom tswv Hmoob paub Soob Lwj los nyob hauv lub zos Naj Ciab lawm, ces lawv kuj xav tias yog Ntxoov Tswb tso Soob Lwj dim mus nyob Naj Ciab. Muaj ib hnub nyob hauv Looj Ceeb sawv ntxov tsees, Txawj Tsab Vaj tau mus hu Ntxoov Tswb thiab Nom Npis Yaj kom tuaj mus ntsib Zawv Roos no ces, kawg nkawd thiaj tau mus txog rau hauv Zawv Roos tsev. Ua ciav twb muaj Tub Pom, Vaj Foom thiab Zawv Roos Vaj Pov lawv twb zaum txhij tag tos nkawd lawm xwb. Nkawd tab tom zaum ntua xwb ces Zawv Roos txawm pib cem tias, Kom nej to taub na, ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, mas tsis muaj ib tug neeg twg yuav cia li sawv tom hav zoov los ua huab tais na. Tus twg yuav ua huab tais mas yuav tsum mus kawm txawv teb chaws txawj txaus ntse txaus, ntiaj teb pom zoo rau ua thiaj yuav ua tau. Es tej niag neeg nyob tom hav zoov xwb es sawv daws tseem yuav mus txhos caug pes tsa tes nuv li ub li no mas kom sawv daws yuav tsum to taub zoo. Nws tau cem txaus siab lawm ces nws thiaj rov hais tias, Tau hu neb tuaj no mas yog Txhiaj Suav khiav lawm, yuav kom Ntxoov Tswb mus tos nws rov los. Yog hais tias nws tsis muaj nyiaj siv no los kuv mam muab nws ua hauj lwm rau hauv ziav ceev kev ruaj ntseg, es kom nws tsis txhob khiav lawm. Zaws Roos tau hais li tag ces nws thiaj hais kom Ntxoov Tswb mus tos no ces Ntxoov Tswb kuj tsis paub tias Xyov Soob Lwj nyob rau qhov twg. Ntxoov Tswb thiaj tau nug tias, Kuv twb tsis paub nws chaw nyob es yuav mus tos nws qhov twg? Nws txawm teb tias, Koj yuav tsum paub xwb xwb, ho yog tsis paub tiag no los koj mus kom Paj Txoos Yaj coj koj mus ces pom. Ntxoov Tswb kuj lias xav tias yus yog thawj xab pab lawm ces tus hlob txib diam yuav tsum tau mus raws fais. Ntxoov Tswb tau teb rau nws tias, Mus los mus, tab sis koj yuav tsum ua ib tsab ntawv huam tshwm tso cai raws fais rau kuv coj mus thiaj yuav tau. Nws thiaj hais rau Tub Lwj Muas tias, Koj ua ib tsab ntawv tso cai rau Ntxoov Tswb mus tos Txhiaj Suav no ces nws txawm sawv kev mus dua tim Thaib teb lawm. Ntxoov Tswb tos tos tsis tau tsab ntawv li hais ces nws thiaj tau taug kev los tsev thiab ua ib siab tsis mus tos Soob Lwj li lees lawm. Cov nom tswv Hmoob npaj tau tsib leeg neeg muab tsoos tsho Nyab Laj, riam phom Nyab Laj rau lawv, ces muab nyob hoom thauj lawv mus tsaws rau ntawm lub zos Phav Phais. Ces lawv mam hla hav zoov tuaj mus puav Soob Lwj tua rau ntawm lub zos Naj Ciab hauv Soob Lwj tsev. Soob Lwj npaj tos tuag. Ua ntej thaum cov nom tswv Hmoob npaj yuav mus tua ces Soob Lwj twb xub paub ua ntej lawm. Nws thiaj tau muab phaj hauj cais ua txha tiav tag rau thaum lub 1 hlis ntuj xiab 21 xyoo 1971 xwb ces nws txawm tso xov kiag rov los rau Txiaj Kuam thiab Kos Lis nkawd kom mus ntsib nws sai sai no ces kawg nkawd tau mus. Thaum nkawd mus txog ces nws thiaj muab tau cov qauv phaj hauj txha uas nws tsim tiav cob rau nkawd thiab tau hais tias kom nkawd ceev zoo tsis txhob pub ploj thiab tau qhia rau nkawd tias phaj hauj txha tseem tsis tau muab qhia rau leej twg, ho phaj hauj ces tsuas cais meej li no lawm xwb. Neb txhob pub poob, muaj neeg los hloov kuv lawm, nws yuav los nrhiav, ho kuv ces tso tseg txij no lawm. Nkawd tau nug nws tias ua li thaum twg tus ntawd mam li los. Nws tau teb tias tus ntawd twb yug thiab luaj li nej lawm, txog caij thaum twg ces mam paub xwb, qhia tsis tau. Lawv nyob sib tham txog rau thaum tsis muaj neeg lawm ces Soob Lwj txawm hais rau nkawd tias cov neeg phem twb tuaj yuav txog lawm. Nkawd thiaj hais rau nws tias yog muaj tseeb li mas wb yuav coj koj nrog wb mus no ces nws thiaj tau teb rau nkawd tias ua tsis tau li ntawd lawm, lub teb chaws twb yuav nyuaj mas nej kav tsij rov qab mus nrhiav chaw rau poj niam me nyuam nyob tso, mas rov qab tuaj sab Naj Theem tuaj coj kuv mas peb mam mus thiaj tau no ces nkawd kuj tau ntseeg thiab txiav txim siab ua li nws hais. Tag kis nkawd yuav sawv kev rov qab ces nws txawm hais ntxiv rau nkawd tias neb mus ho hnov noog pum qhaj quaj sab teb chaws twg tuaj ces sab ntawd yuav muaj rog. Nws qhia li tag ces nkawd txawm sawv kev tsees los txog ib sab toj xwb, ua ciav noog pum qhaj quaj tim nws tsev tuaj. Txiaj Kuam hnov ces nws tau poob siab nthav. Nws txawm hais rau Kos tias noog quaj tim zos lawm ces wb yuav tsum rov qab. Nkawd tau nres sib tuav xam, nkawd kuj xav tias noog quaj hauv zos xwb nyaj yuav tsis muaj dab tsi, ces wb kav tsij mus tso mam rov qab tuaj no ces nkawd txawm ua ib siab los tsev lawm.